E kui, kui na wai, kui na wai ni mala, bilibili sa mai riri. Dredre, bilibili, tui, tui na moto, yali, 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 sua. E kui, kui na wai, kui na wai ni mala. Ni bula, na yacaqu o Nimilote Naisorotabua. Namaki au mai na 2 ki na 6 na veiyakavi Moniti ki na Vakaraubuka. Rogo mai na veiyasana kei na veivakarautaki ni Dreko Malolo ena Radio Fiji One, na voqa ni veiyanuyanu. Qai namaki au kina. Ni sa bula, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Sa mai bokoci tu vakawawa na isoqosoqo vakapolitiki na Fiji Labour Party, ni ratou sega ni vakamuria na lawa e vauci ira na isoqosoqo vakapolitiki. Kaya e dua na itukutuku vakamatanitu ni dodonu me sauma na Fiji Labour Party e 6,300 na dola, ka me saumi na ilavo oya ki na nona vale na ivolavola na Registrar, ena vuku ni kena taba ki na iyau e taukena na isoqosoqo. Kaya o Mohammed Saneem na Registrar ni soqosoqo vakapolitiki, e rairai eratou nakita na Fiji Labour Party na nodratou sega ni veimuria na lawa. Sa kena ibalebale oqo ni sa sega ni rawa me okati na Fiji Labour Party me dua na isoqosoqo vakapolitiki ena noda vanua. Vakaraitaka na tabana ni soko ni matanitu ni ratou gadreva tiko e rauta e 10 na waqa vou era veiqaravi ena veiyanuyanu eso ena noda vanua. Tukuna na director ni tabana ni soko ni matanitu o Ilisoni Tuimabualau, ni gauna oqo e se veiqaravi tiko ga e va na waqa ni matanitu, ia e dodonu me na so tale na waqa me sotava na gagadre ni lewe ni vanua mai yanuyanu. Kaya o Tuimabualau ni sa tiko vata ga na vakanananu ena kena voli tiko na waqa ena veiyabaki, me rawa ni ra qaravi vinaka na lewe ni vanua ka ra vakaitikotiko mai yanuyanu. Sa laki yacova oqo na ika-26 ni siga ni nodrau se yali tiko o Krishnaswamy Naidu, e dua na daunibisinisi e Suva, kei na nona tamata cakacaka o John Blake Locke. Era sa vaqaqara na ovisa ena Lomaiviti Levu, ia e dei tu na nodratou vakanuinui na vuvale nei Krishna Naidu ni na kunei tale na tamadratou. Ki na qito, ratou sega ni veiyadruka na timi ni rakavi na DHL Raiwaqa ena gauna rau sota kina kei na Covenant Brothers ena kota fainala ni Escort Shield me na vakayacori ena bogi ni mataka ena rara e Laucala. Na iotioti ni gauna ratou a rawata kina na Escort Shield na timi ni Raiwaqa, oya ena 9 na yabaki sa oti. Sa cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku ena gauna vata ga oqo ena bogi ni mataka, ni moce mada. Na iwase ni gauna ni vakatara, vakavinavinakataki. Bula, o yau o Sala Veilawa. Dua vata kei au mai na 9 ki na 12 na kaloko ena siga levu ni Moniti ki na Vakaraubuka. Kakua ni calata na nomu sui ni sarisari, na kai Samaria dauloloma, lewe ni yavani ni nau. Oqori kece mai na 9 ki na 12 na kaloko ena siga levu ni Moniti ki na Vakaraubuka ena Bula FM. Naba dua ena sere.